bonke igama lenkosi. Uqale ngelixa lesithandathu mntaka Magdalena. Bamane kudlula abantu abadlula ngendlela. Malibonke igama lenkosi. Bamane bethatha izinto mntaka Sifuba. Bamane besithi begitha ngendlela. Ngoba yona ingxaki akubuzwa elona tyala lakhe. Malibonke igama lenkosi. Ngoba yona ingxaki babona mbhalweni phansi kwentloko yakhe. Yesu ubumlando wamaJuda. Malibonke igama lenkosi. Thathani loo nto bangabuzi imibuzo. Bayiqonde yona nto akhonyelwe yona kuloo mnqamlezo. Asukama amadoda adlula ngendlela selengekhopa phambi komnqamlezo. Wena uluthe unguye unyana kaThixo olandweni ndakeba ungehli lo mnqamlezo usindise. Khamena ngowethu ethandazwa lisu. Malibonke igama lenkosi. Yathanda into abantu mnakasamela uYesu kaThixo ngalo lonke lo xesha akakavuli imlomo. MnakaMagdalena basaloko abantu bexoxa bodwa ngangeli xesha ababingelela abakhulu abalapha nabo phansi komnqamlezo. Amadoda amakhulu angayekanga umane usithi apha kuye izulu wena ubuthungu unyana kaThixo. Uthali nalo Thixo wakho engakusindisi. Ukanti ke xa kunjalo kangakusindisa singatsho nathi sikholelwe kuwe. Khamena ngowethu ethanda lilizwi. Izimbali kaThixo akayekanga uKestasi nayo uDesmasi nabo ngenqile ethole ezantsi emndikiva. Khamena ngowethu ethanda lilizwi. Nto kunjalo khamena ngowethu ethanda lilizwi. Wasuka uYesu kaThixo wajonga ezantsi. Khamena ngowethu Watawanya wenda wathethayo wangutsala amandla watsala kuyise. Khamena ngowethu ethanda lilizwi. Ufakela uYesu kaThixo kaphakamisa intloko kwaphuma la mazwi ngelixa lethoba. Eli amasaba kathani etingi nobu Yesu kaThixo uyamvuka kuThixo unayo indawo efuna ukumshiya. Khamena ngowethu ethanda lilizwi. Ebonke igama lenkosi. Khamena ngowethu ethanda lilizwi. Etsala amandla uYesu kuThixo wakhe ngoba wethu abathanda lilizwi. Khamena ngowethu ethanda lilizwi. Ngalo lonke lo xesha ndakatyuthu. Khamena ngowethu athi amadoda alapha ezantsi komnqamlezo ndakamathotyeni anginibana ngoba kayazi laa ntethi ethethwa nguYesu. Khamena ngowethu ethanda lilizwi. Anqondana madoda athi mfeni lo mntu angwebiza uEliya. Malibonke igama lenkosi. Khamena ngowethu ethanda lilizwi. Wathi indoda lapho yakhawuleza yathabatha ingqongqolo yabheka evinikeni ephithikezayo yasangela kuye. Khamena ngowethu ethanda lilizwi. Baba wethu abathanda lilizwi. Ndiyeke mntu. Sike apho. Baba wethu abathanda lilizwi. Ngoba ngeli xesha sele mane ncokola okanye make ndithi ndakamathotyeni emveni kwaba ethethela amazwi Yesu. Khamena ngowethu bazaliseka amazwi athethwa ngumprofeti okanye kwincwadi yandumiso ngu-22 ngevesi eqalayo yoma kuyo 18 babelana ngazo iingubo zabo benza amaqanda
ngeqashiso ngesambatho sam wafika mathuba kamenda kwethu ethanda lelizwi mnakasamela kanti sohlala phansi yeke le nto eyona nto ibalulekileyo owethu Thixo akamshiyi umntu wakhe kamenda kwethu ethanda lelizwi noba sewucinga intoba likhona ithuba loba uyakushiya obakwethu uqalisa uYesu ujonge ezantsi utsala amandla kuyinto obakwethu abathanda lelizwi kamenda kwethu ethanda lelizwi ayike andizawuyeka mntakaMagalela ndibone mane eshukuma ndibone nobonze kuphakama obakwethu abathanda lelizwi kodwa amane mntakasifuba amadoda la manibobe ukhama nenkosi emntabeni kamenda kwethu ethanda lelizwi emane mntakatyuthu ethetha izinto ebezithethe ngaphambili kamenda kwethu kodwa watowethu Thixo yinqane noto uza kwenzenga ngathi aba bantu ze bakholelwe okanye ze baqonde kakuhle intoba lo Thixo wakakekho obakwethu abathanda lelizwi yiyo le nto uYesu kaThixo mntakaMthwetyeni idale intoba makathathe ithuba edisikwa kwezantsi kanti ngalo lonke elo xesha utsala wakamandla kakade uYesu kaThixo yonke into akazawuyenza utsala amandla kuyise kamenda kwethu ethanda lelizwi uKristu Yesu Nkosi yethu